Iya, Mal. Sikat gigi dak, Don? Ada apa? Tidak. Siapa nama kau? Arya. Kau yang masuk di Palembang Lip waktu itu, eh? Lagi ngapo kau masuk itu? Lagi ngebot? Dulu, eh? Sekarang? Tak lagi, eh? Tahu kau sama kakak? Oh, kuku panjang-panjang ni. Siapa? Arya nama kau kan? Ye. Pakai cat apa kau ni? Cat stiker ya, cat apa? Ya, ya, ya. Cat dinding. Campur apa? Campur pupuk sama? Pupur sama minyak sayur. Oh, cat dinding ya, campur pupur sama minyak sayur. Lengket tak? Oh, hilang. Oh, cepet hilangnya, eh. Ngamen di mano kau? Ngamen di mano? Nyari nih. Tidak ngamen ya, di mano yo nyari duit? Keliling. Tidak lampu merah dak? Tidak. Masih galak telepon dak? Tidak lagi, ya. Lagi. Lagi nian apa? Yang kamu itu tidak lagi, ya. Nian apa? Iyalah, iyalah. Di mano kau dia? Masih hidup dak bapaknya? Masih. Iyalah, ya. Tahu dia nyari duit, ya. Tapi dak lagi kalau main iPhone, eh? Dak lagi. Nian apa? Yang mano kalau ketahuan, oh? Iya, nanti emang ketahuan. Nian apa? Ah, itu tak kecil. Awas, kau main iPhone lagi. Iya. Waktunya potong. Aku sengaja dak di ini. Nak potong. Potong. Nah, baru dulu. Potong dulu. Taruh dulu tu. Nah, potong dulu. Nah, potong dewek, hitam-hitam nian. Rizka. Sini, awas video dah. Dah terkenal kau. Rizka. Nangis apa kau? Tidak. Tidak, eh? Tapi oleh cat ini? Tak mantep. Oh, kena mantep deh. Oh, lah bahaya cat ini. Balik nian ini. Bersih-bersih. Balik mantep cat ini. Kalau bersih, wong galak duit. Eh, cak mano cara kau hormat cak itu, eh? Duit, eh? Tahun baru merah putih, gambar merah putih. Merah putih, kalau tahun baru? Tidak, 17 tadi. Oh, 17. Tahun barunya ke itu badut. Badut. Cak mano cara badut? Bikin cak gambar, gambar sini agek ada gambar bibirnya, gambar merah gitu. Tak lain-lain. Lah makan belum, kan? Sudah. Makan apa? Nasi tadi. Lauk apa? Sayur tadi. Sayur. Ngerokok dak kau? Dak. Dak, eh. Main ngelim bae, eh? Dak, eh. Nian apa? Nian. Lagi setahun. Lagi ngelim. Belum makan apa kan? Bentar. Sudah. Tadi apa? Dingin. Dak. Jadi? Ngapo gemeter-gemeter? Eh. Udah lah. Ah, makan bersih kan lemak. Kalau makan lemak. Kalau cewek belum kau? Cantik. Galak kalau cewek cantik. Galak ngapo? Ska. Nah, lemari cewek nah. Ngapo kau nak jual pempek bae? Pempek goreng itu. Aku jual pempek lagi kecil. Oh, dingin, kedinginan kau ni? Tidak. Jadi ngapo gemeter-gemeter? Yang berapa kau buat? Oh, 500. Untuk apa? Untuk apa? Baju, ya? Nah, itu bekas main iPhone, Mas. Bukan. Lama. Lama, eh. Tahun baru tadi. Cincin kau tu apa? Ya, permen. Dari kenang-kenangan dari Mas Sudi. Dari Mas Sudi. Di Lampung. Sudah. Ini anak kau. Ah, anak mah. Orang mau ni mah nak jorok kita. Gede, eh? Sesuai lah, dak bisa model raya. Duitnya untuk apa tadi? Ya. Untuk apa? Kumpulin untuk apa? Beli baju ya. Berapa umur kamu? 12. 12 tahun. Tak sekolah lagi ya? Iya. Kemarin sekolah di mana? Sekolah di itu, aku 157, dekat Muhammadiyah. 157. SMPK 1. Ngerti ya? Kalau tak mampu wong tua ya. Berapa beradik kau, Arya? Empat, nomor dua. Kakak kau mana? Kakak. Rumah. Berapa umur kakak kau? Kakak aja. Lah ada enam, 20-an. 20-an. Kalau benar-benar nyari duit, jangan iPhone lagi ya. Kau ingat tak janji dengan Kak Kevin apa dia kalau iPhone? Lawan iPhone lagi. Nanti masuk Palembang lagi iPhone. Dak nian apa? Di mana kau galak beli iPhone? Nah, pertama tadi aku Robert, sekarang tak lagi. Ah, tempat Robert itu dak lagi ya. Dia dak jual lagi lah. Lah tegur kemarin. Nah, sekarang di mana belinya galak? Abah Jamu, di mana Abah Jamu? Abah Jamu. Iya. Arah itu apa? Arah lampu merah. Lampu merah Jakabaring. Iya. Di sana. Galak jual lem iPhone kantongan itu. Kamu galak beli lem iPhone kantongan di mana? Enggak, beli yang kaleng itu mah, masuk dia. Oh, masuk dewek. Sudah, nyarilah duit, eh. Jangan ngeluh-ngeluh, simpan ya. Ya. Dengar tak? Ya, ya, ya. Nah, nak minum kau bawa dulu. Nanti dulu, aku kan nak juga duit. Tunggu lah, eh.